Tam bai swinani? Roman script bai. Abono chini tinini sanmung. Chwng saimano, ang norokno sanai, obono Tiprasarokni chakri khadijak already tongo. Backlog reserve vacancy tongo. Kintu sorkar abono twlangya. Abono twlangna khe chwngni demand obono tongnai special recruitment drive khaidi twlangdi. Special recruitment drive khaikhe sab mannai chini borokno mannai. Chwng RTI khlainai khe report namani yagulo saimankha je chwng joto department ni report to manya kho, hwnphano ordek department ni manya phano se chini thani chwng nukha je 6000 ni upor ST backlog reserve vacancy tongo, tangmamo supungjakya. Chwng nugo tini Tripura hao kwbangma chini Tiprasarok chakri rwgwi tonglaio, chakri manya. Kwbangma graduate tongo, chakri manya. Kintu chakri kha, chini chakri backlog reserve no khe borok twlangya. Tamoni bagwi chini proshno abono sorkarno, o chakri no special babe, special recruitment drive khlainai, bono twlangna wngthung. Tini ang kaisa joto naitongnai lukurokno media rokni ang tei sana muchungo. Chwng nukha 2022 o STGT chakri twlangkha hinwi nai advertisement rwkha. Tamni bagwi o kokno sa hwnkha khe naitongnai rokno jotono khwnadi, chwng saimano. Sorkar chwngno tei thwngkha 2022 o STGT twlangkha 230 ta post. 230 post. A 230 post ni bisingo se 172 hwnkha khe ST reservation ni bagwi phu. Wanama singsa. Technically tamo khaina nai borok abo SC rokni bagwi hwnkhe 22. Hwnkhe ST rok chakri kwbang twlangkha bwle oro ni chwng wansugo. Kintu chwng obono sanai je beaini, beaini no. O chakri twlang maliya borok, 2022 ni chakri no twlang maliya. Court o case khlai rwjakha. Tamni bagwi 50% above ni ceiling saka chakri twlang hwnwi twlangmani bagwi. Itsa khaino chakri no borok twlangya. Abo chwng sinanai lukurok. Porikha rwkha, porikha fees rwkha, rang sorkar chai khibika. Abo proof tongo. Abo hakhe borok chwngno thwngwi tongo. O chakri bo tabo twlangjakya. Norok saide man, police department o simi se 2000 ni upor chakri tongo police department no. Police department o simi 4000 ni, 2000 ni upor chakri tongo. Abo suru Tiprasa simi se manaya 2000. Aro o oino borok bo habwi manya, suru ST Tiprasa rok simi se o chakri no manwi mano. Aboni bagwi no chini sanmung special recruitment drive khlai twlangdi. Special recruitment drive khlai twlangkha khe se borok chakri mannai. A special recruitment drive bo chwng relaxation bo ma khlainai. Relaxation bo chwng apply ma khlainai. Aboni chini sanmung, chwng nukha, koyekta central government Bank of Baroda, borok special recruitment drive khlai, khai twlangkha. Kintu chini khe Tripura hao twlangjakya. Haini bagwino chwng Tiprasarok, chwng bachana nangnai, chini odhikar ni bai fight ma khlainai, chwng siklarokno fight ma khlainai. Chwng chini odhikar no sinabo nangnai. Aboni bagwi ang koinai, chwng nogo thangwi tongwibo joto chwng ma sanai, chini dol rokno, chini kiching songno ma sanai. Chwng tamni bagwi dophani bai khlaina nang, tamni bai chini odhikar bai sana nang, chwng ma sanai. Kwbangma pori tongnai tongo, kwbangma sikla tongo, baksa nogo achugwi tongnai tongo. Chwng bono ma sanai. Chwng sano chini or kwbangma porinai rok tongo. Chwng school school o thangkha khe chwng tamo nuk, chwng tamo khna. Kokborok no porithani o kothin wngjago. Tam bagwi baksa school ni student rok khe Kokborok no snaliya subject. Tam bagwi Bangla bai ma swimani bagwi. Pori maya kothin hinwi. Aboni bagwino chwng sano je Kokborokno Roman script bai print khlai di hinwi textbook no tai question paper no. Tini o chakri sanmani ang chakri khaina bagwi ya. Abo Tiprasa chakri khaina bagwi si. Chwng nugo kwbangma Tiprasa rok baksa Facebook o simi achugwi wnglaio kha, wnglaio kha. O chakri boni bagwi sano, keno borok rok ongkhorya. Abo da ang tei khunju ta kandi. Khunju kanyawi chwng himna nanglai. O special recruitment drive chakri khai tlang kha khe, sab manai ba, sikla rok mannai. Tiprasa sikla rok mannai, norok mannai, onyo sikla rok mannai, o Tiprasa rok mannai. Hani bagwi chwng bujina nangnai. Chwng sai mano, waisu isu khe jolio, hai phano dophano hamjakma bai chwng ma thango, ma himo. TSF tamo khaikha, khaiya. Tamo khaiya tongkha TSF. NIT o tabuk sini sai senior tongo, da Jomusong phaijak, boro ex TSF tini da Jomusong tongo. Engineering jephuru NIT khlaio, Tripura Engineering College ni NIT khlaio. 7.5% central reservation policy no oro thepna naio. Aphuru TSF no bachawi andolon khainai, aphuru TSF tai INPT rok miliwi no andolon khainai aphuru tu phaikha. Party rok bo baksa phaikha. Tabang sanai khe oro. O TSF rok andolon khaino, abo engineering ma porio. Sabo thang, a andolon no nwng ang hai borok thang andolon khaio. Kintu chwng engineering da pori, poriya na ble, boni bagwi no khlaio chwng. Chwng tabuk open no ma sao, tamni bagwi khe chwng khlai tongo, khlai no thanai, chini dophani bagwi. Tabuk 31% ni pori tongo borok aro. Jephru agi Tiprasa ni bisingo je Tiprasa bai onyo jat kaisa khe law score sio. A law score certificate batil khlaina bo ST certificate nai tongo borok. Amo bai facilities nao, abono batil khlaina bo sabo TSF no. O laibuma chwng sina nangnai. O tini kwbangma sikla rok tongo, haini bai jang tini nono muitu khlai rwna nai phio, sai man rwna laio. Law score sinai rok ST certificate nawi nai, chini manthai nai tongo agi. Kintu tabuk law score certificate, ST certificate nai maliya, law score rok. Abo sabo khlai TSF. NIT o 31% reservation bai pori rikha amo TSF. O TSF no tini swkang agugwi special recruitment drive khlaidi hinwi sanai bo TSF no. Tamni bagwi san chwng chini dophani bororok chakri manna wngthung. Tamni bagwi hinkhe o chakri nini ani abo tai kebo naimaniya. O ST reserve backlog vacancies mani abono SC bo nawi manya, general bo nawi manya. Aboni bagwi chwng abono niyok khlai di hinwi hino. Hajar hajar chakri kwlangjak, kwlaijak. O chakri no kwlai khe tamo wngnai? Chwng nugwi tongo. Abo wngkha chini constitutional right, odhikar je chwngno rwmani. Je o ST reservation rwmani abo chini constitutional right. Abo chwng manani odhikar. Kwbangma sikla rok bekar tabuk porijak, kintu chakri bazaro wngkha, chakri bazaro khe chakri maya kwlai tongbai. Haini bagwi se chwng tini o andolon naharmung, chwng tini phaimani, obono chini main naharmung, abo wngkha tamo, chini main naharmung tini phaimani tamo, chakri twlangna bagwi, tamno bo chakri supungnani bagwi special recruitment drive khainai ST rokni, tai SC rokni. Tai kaisa tamo chini sanmung, Kokborokno Roman script bai swinani textbook no print khlainani bagwi. Hai da? Bani hinkhe tini ang tei kok saya, nangkhe ulo paina swkang tei sanai, tabuk chwng haino hai, ono borok rok kwbangma phaijagwi tongo, chwng bono teibo kok khwnanai, amo hai kheno chwng chini pandano twlang thanai, ang tei kok saya, ang jorok sachinai, nangkhe ulo tei sapirono, chwng amo hai kheno rwchapmung, tongnai, rwchapmani pore kok saunai, abo khe norokbo rwchapna muchung tongkhe rwchabwi mano, kebo rwchapna muchung tongkha khe.